Paipai tarik 3, 2026 arni Dongkamukam along Karbi Hemtun along nelitum pherangke abitung atum aphan kachohang pini kechengsi pherangke abitung atum aphan nelitum ahin pen kardom pilo, kardom. Lasi pini nelitum chingvai nangkok alamthe lapu henlo. Je chingvai aphan aphan neli pachini ingtung. Nelitum Longri Krehini Sar Habe Amei ahin pen pini nelitum dak nangchetongdun ke meiphu akhai Mensing Teron. Kardom. Alangli henlo. Lapen tu abang ke Longri Krehini Sar Habe Amei kongchun abang ke neli henlo, kardom. Pen Longri Krehini rapchun abang abang alangli Dhoniram Ingti, kardom, alangli henlo. Lapen nelitum Longri Krehini Sar Habe Amei along Dili Sar Longsing Rongpi. Alangli habe, Umlarong Ronghang habe. Lapen tu ako nangtongdun alangli Samsing Inghi, lata Umlarong Ronghang habe lo. Lapen nelitum Longri Krehini Sar Habe Amei kia a member lo, Harman abang lo, alangli Rupsing Timung, alangli lo. Lasi neli asong along keklem atum aphan nangtum aphan pachinilo, lasi pini kedo nangkok alamthe aputhak le henlo, ilitum British ahut pen ningkan pharo sose aphrang pen ta ilitum Karbi atum aphan ke dhorom ke aphrang ke ilitum aphan honghari ponsa. Lasi laso honghari aputhak abang kadokave Karbi Anglong kedo atok anu rat aphan pachini aphansi pini ilitum mei ingni ponlo. Laso mei along pensi nelitum rat aphan chininilo, ilitum akaprek kaprek adhorom kedun atum abang belek lo seta honghari pu chorti chupi do-et atum abang ke ephong ateng kedoji aphansi nelitum ahin pen chiningri ponlo. Lasi kechengsi nelitum along meiphu do, meiphu ahun pen le pathan nang, lasi alangli akhai Mensing Teron ahin pen non than pon. To aphrangsi Karbi Anglong Karbi akhai atum aphan neli lam pachinine ako neli kardom pajirlo, kardom. Nelitum lapuson a press meet mate pachethang atum aphan kehang nangkok alamthe abang lapu-anlo. Non pini pen ba patumi pen ason ilitum arjulonglo je Indian angbong angkangpi along census doji pu. Lasi laso census along abangke ilitum karkli kaphejo arat kedo-an abangke manghudun tap nangne, lapen ke kamanghudunji ta kali, manghudunji ason ta ave. Hadak census along je chetokdun nangpo, ilitum ha ako phusar phisar, mate iphu Rengbonghom, Recho, akai ahut pen ta, ilitum Karbi atum ke karkli kaphejo an atum ke honghari. Lasi honghari pusi non census along abangke hala others along doji, haladak abangke honghari pusi chetokdun nangpo. Athe ilitum Sixth Schedule kelong-i ta ilitum anim do, itum arokom do, itum abisar do, itum akedar do, ilitum rong asar do, rup asar do, lapen mutiar, basapo, habe, lapen ke ha pinpo anta, itum recho anta ilitum do. Lasi hima asar, longri asar, lapu ta ilitum along do. Lasi ha hako pen vangbom itum kekroi mate kamani kamacham ke ilitum ke honghari adhorom henlo. Lasi ilitum manghudun nangne, ilitum Karbi akhai karkli kaphejo atum anke bang mane ne pine ningje pusita ilitum kamanghudunji ta nangne, manghudunsi kejok phlotlo, ilitum ha ako pen atengsi ilitum aron mate itum adhorom ke honghari lo. Lasi mane ne dak honghari along pen kekat atum aning kedokde atum abang abangke bang amethang aning kehanglo. Seta ilitum karkli kaphejo atum an abangke honghari pusi chetokdun nangpo pusi nelitum ahin pen ta nangchoningri-iklo, ilitum Karbi akhai mate Karbi Anglong arat atok angno kedo atum anta kaprek tokdundesi honghari adhorom pusi tokdun nangpo pusi nelitum ahin pen ke puthot choningri-iklo. Kardom. Ha? Kardom. Aphrangsi nanglitum pherangke abitung aphan neli kardom pajir-iklo, lapen nanglitum ladak nelitum kepha ateng pen kevang apot nanglitum aphan ning aklong pen choro-iklo. Athema patumi tame nelitum Diphu rongsopi along Jensing Ronghang ahem along nelitum kadokave Karbi Anglong angkang la ilitum akhei ahonggothon do-an chetongpet pensi nelitum chingvailo. Chingvai pensi haladak Karbi Recho haladak amatsi alangli declare lo je Karbi Recho abangke baji 11 si declare po, pini pen ke honghari le ketok nang pulo, lapen non neli, dak abangke nelitum longri 12 Sar Habe Amei pen abangke nelitum ke Recho declare det aphisi nelitum declare thulo apot, lasi ladak nelitum longri 12 Sar Habe Amei laso adang kedo-an, angkang kedo-an, laso arat adet, rong asar, rup asar, lapen longri asar, longpat asar, mutiyar basapo do-an atum aphan sitame neli dak longri 12 Sar Habe Amei ahin pen kachiningri alamthe ke lapu helo je nanglitum chorkli chophejo atum an abangke nanglitum Recho declare det aphisi nelitum ta declare lo apot chorkli chophejo do-an aphi sitame nanglitum, do-an atum sitame nanglitum la honghari pusi chetokdunpetpo pusi neli kadokave la longri 12 angkang kedo a-Karbi atum aphan neli chiningrilo lapen un an ke bang jat nangpudunji ilitum aphan, jat sitame kedamtang atum adhorom atum an pusitame ilitum honghari pen ke kadaise, hoitu lake ilitum against si nangningjepo, lasi la ilitum chorkli chophejo do-an atum ke arjap thip pensi ilitum honghari pu tokpo pusi ning aklong pen neli nanglitum aphan chiningrilo. Kardom.